byrja bara strax. Þetta sé tvö skot á braut. Eða, ég held að. Þannig hann Skúli. Hann spilar svipaði svati, hann snýr kúlunni og spilaði með smá öngul. Skúli mitt vann forkeppnina og búin að vera frekar heitur í þessu móti. Reyndi að búa að glíma þeim meiðsli. Það sé eitthvað hrjá hann núna. Hann var slemið í öxlinni og nýjan líka held ég. Spurning að klára þetta. Harka þetta af sér. Ég spáði fyrir því að verði herra skór. Núna sjáum við tók mjög góða leiki. Sýnist að hann vera komið ágætt lúk. Það var bara spurning hvort fellir meira. Ég held að þetta verið fellikefni. Það stefnir allt í það held ég. Spurning að ræða af rétt. Það hjálpar. Já. Það vera fullur af sjálfsöryggi. Ekki slæmt fyrir úrslita við regnuna. Eða fyrir ekki undan úrslita. En já, minni enn á aftur ef þið eru nálægt eigisöldinni. Endilega kíkið. Frábæra aðstæða fyrir áhorfendur og mjög skemmtileg úrslit framundan. Það var öðvögt. Ég sýnst þannig bara að vera tilbúin. Herri, þá er uppbytun hjá Skúla lokið. Þá kemur Arnar Sæbergsson aftur inn. Þá hefst viðraunin. Og það hefst hún. Hvor heldur þú sé líklegri til að taka þetta? Vá, mér finnst þetta frekar jafnt, sko. Ég held að Skúli gæti að við tekið þetta. Það getur nefnilega dottið bara megin. Já, algjörlega. Það enginn sé öruggur. Hvað gerir Arnar í fyrsta kasti? Hamrar vasa, skilur eftir tíuna. Hjálpar ekki með sjálfsveriki að byrja. Þannig Skúli setur ykkur þéttan í vasan og fær tíun og það niður. Við sjálega hvað það var að gera. Sjáðu þarna hann er með klakapoka á öxlinni. Öxlinni hefur verið að hrjá hann. Arnar lokar öryggi. Þetta margreindur. Og spurning hvort það reynslan hjá Adda skýli sér. Já, það getur svo sem alveg skert, sko. Eitt leikur, það er erfitt að segja til hvernig það fer. Bara halda haus. Og það var nákvæmlega sama hjá Skúla og gerist í Adda aðan. Spilast hérna. Sjáum að Skúli er til dæla að spila beinni línu. Addi setur hann, Arnar setur hann aðeins betur út og til að fá meira öngul í vasan. Það skilur hann hann að fellu. Glæsilegu bolti. Mjög sáttur. Veit ekki við þig en ég ætla að setja penningin á Adda. Ja. Arnar.
Ég sagði Skúli að hann, þannig að ég verð bara að standa það. Þú gerir það. Skúli lokar hann á tíinni. Þá stendur leikunni jafn. Bara vandi að öxlinn fari ekki með hann. Hann bara kominn inn á. Líma pokan á hann bara. Það tekur á. Já. Það verður að sveifla 7 kg kúlu. Mörg hundruð sinnum á dag. Já, það ekki gott að vera allt í öxlinni. Hvað gerir Arnar? Setur, ó. Þetta rosalegt. Alla kemur áttur inn. Hvað gæla getur verið grimm. Þetta var refsa. Það ekki hægt að kasta boltanum betur. Seta hann á betur stað. Og hann var refsa. Hvað gerir Skúli? Hann missir hann aðeins einu. Það ekki reynalega. Skilur þetta þrjápinna. Spyrir hvort það. Þetta séu bara taugari á Skúla eða hvort það séu bara öxlinn að stríða honum. Sjá hvort það Arnar lokið sér. Það rétt. Fullur að sjálfsöryggi. Það var að svitna. Það var hann að glansa. Skúli lokar. Hann lokar. Það nú ekki auðvöldasta leifin. Nei. Það reyna á bakvið og... Við gerir þetta erfitt. Þá erum við komin í fjórðanamá. Arnar leiði með 3 pinnum. Það gæti ekki verið jafnara. Það núna komið fellan. Setur hann út af öryggi. Og aftur. Dían. Ég ætlum að vera með að fara í fellukefni. Þetta. Það sama hjá Skúla. Ekki par sáttir. Nei, þetta erfitt. Eru báðið með vasan, en það bara að finna réttu formúluna, hvað fellir. Það sé að færa sig eitthvað lista eða breyta bolta. Þetta er... Þetta er einhver smá munir. Já. Skúli, hvað gerir hann? Sýnist hann að opna hérna. Þetta var rándýrt. Já. Þetta má ekki svona úrslit í undanúrslitum leik. Þarna lætur hann Arnar fá. 14 pinna fórskot. Gefur hann mjög ekki sjálfstraust. Það voru 11 pinnar í einu kasti. Það verður að falla. Flýta sér svolítið. Hvað að gera þetta? Ja. Og hann svarar með fellu. Beint fram í allir dagskúla. Ekkert. Núna leikurinn að byrja hjá þetta. Skúli, hvað gerir hann? Hann lokar. Hann lokar. Sýnst mér Addi verið komin í gír og þegar Addi komin í gír þá er ekkert aftur snúið. Nei, Hafþór var hann að hita upp. Þetta búið sig fyrir úrslitaleikinn. Og það bara eitleikur, sigurveri, fyrir á AMF. Bara spurning hver vill koma að mynda lútlanda? Já, hver verið að fyrir að fylla þeim? Já. Arna setur hann utalega. Það er fellu. Þarna kemur móti, slæmi boltanir. Fá með smá hefni með sér. Smá hefni. Þessi lökk faktor í kilu. Skúli svarar. Hann reynir að klúra í bakkan. En það spurning er þó seint. Addi kom með 2 í röð. Skúli.
hann er þá 24 pinnum á eftir. Spurning að missa ekki trúna. Núna bara má ekki neitt skeika. Arnar, hvað gerir hann? Sýndar hann, missir hann svolítið inn. Skilur eftir þristinn og sexuna. Núna getur Skúli klórað. Það núna eða aldrei. Það lítur vel út. Já, kemur fellu. Sýndar hann laust í vasan og fær fellu. Hann ekki hættur. Nú það detta niður í... Tólpina. Já. Tólpinnar ef að Arnar lokar. Og Arnar lokar á öryggi. Öryggt. Núna pressan á Skúla. Seta inn að fellu, minnki þetta niður í tvo pinna. Þá þurfum við að sjá úr hverju atriði gerður. Ég held að sé að þriðja sé að koma. Virka frekar ákveðin. Hvað gerir Skúli? Það lítur vel út. Já. Hann fellir. Þriðja röð. Þið komið niður í tvo pinna. Rátt að falla. Ati fellir. Velgjast. Þannig að þetta er tveggja pinna leikur. Þannig að núna þetta fellakefni, eins og ég sagði. Já, það var svo kefni sem við heldum að deyri. Fellir. Jep. Ekki spurning. Setur pressu núna á Adda, 900 rami. Svona þetta vera, spennandi. Fellir hérna þá erum við að fara í tveggjapinna leik inn í 1000 rama. Já. Arnar búin að vera oft í úrslitum. Spurning hvað það skilur honum hérna í dag. Fella hérna þá er hann með stýrið. Ef ekki þá verður hann að vona Skúli. Gerir mistök í 1000. Arnar Sæbjörnsson, hvað gerir hann? Það lítur vel út. Hann fellir. Yep. Þetta tveggja pinna leikur. Keila hefur aldrei verið eins spennandi í sjónvarpi á Íslandi. Ég að segja það núna. Segja og skrifa það. Segja öllum að stilla inn á Sport TV. Það ekki oft sem við erum inn á en þegar við erum, þá það gaman. Skúli hérna, fljótur upp, setur hann utalega, fær fellu. Fær fellu. Það ekki svo hann einum tíma, það bara upp og þá verður Arnar núna að fella. Felliði báður út, vinnur Arnar á tveim pinnum. Spyrir ekki núna hvort að Skúli vilja skjóta aftur eða láta Adda gera undan. Kemur ekki óvart ef Addi myndi láta Skúla klára. Veit ég hvort það setur meiri press á hann eða? Já, ég... Það Skúli hann ákveða að fara undan. Já, Skúli, hvað gerirðu? Það innarlega og átta. Þetta þýðir það. Skúli endar mest í 223. Arnar missir hann yfir. Fær 7. Þetta þýðir að Skúli fer í úrslit. Skúli bara vinna annað leik. Þetta var dýrt hjá þetta. Þetta var
rándýrt. Það var þannig, Skúli, 223, Arnar Sæbergsson, Evan Lokar og Fellir, 214. Hann lokar. Þetta eins og við grunaði, það þurfti hærra skor. Já. Kemur ekki óvart ef að veri stórleikur í úrslitum, Hafþór. Ég held að verði eitthvað rosalegt. Hann var mjög heitur, spilaði rosalega vel, langaði staðan. Það rennum að sé við skori hjá leikmönnum í úrslitum í dag. Freyr Brason, 213 meðaltal, Arna Sæbjörsson, 221, Skúli, 223, og svo var Hafþór, 228.